Nyob zoo os cov me phooj ywg, hnub no ces tshav tshav kub lawm ces kuv tuaj hlais nqeeb lawm nawb. Tuaj hlais ib qho nqeeb no coj mus ua coj qaib os. Tab sis kuv tuaj lig lig xwb ces nyuam qhuav hlais tau npaum no xwb os. Ib leeg xwb es thaum hlais ntawd ces tsis muaj neeg thaij rau nej saib nawb. Ces kuv twb hlais tau npaum no lawm es kuv mam los thaij rau nej saib os. Muaj muaj nqeeb kawg, hav nqeeb nkaus xwb os. Tej cov nqeeb ntev ntev zoo zoo nkauj kawg li na. Hlais mas yam hlais nyob qees xwb. Hlais nqeeb tso ua ntaus ua ntiag ib yam no xwb na. Tab sis kuv twb tsis hlais huv na, kuv twb tsis hlais sab hauv kiag. Kuv hlais ib txoj ib txoj kab no es kuv muab cov nqeeb tso npog cov uas kuv tsis hlais ib xwb na. Nqeeb zoo zoo nkauj ntev ntev kawg li. Yog leej twg ho tsis muaj nqeeb ua cooj qaib cooj npua no ces ho tuaj nrog kuv hlais os. Tuaj nrog kuv hlais es ho ev ib qho mus ua nawb. Ntawm no ces nqeeb ntau ntau kawg li os. Thaj no ces twb yog thaj tsis tshua zoo nkauj. Thaj no ces nws muaj ntsis nka nka. Tab sis kuv hlais coj los ua cooj qaib xwb ces kuv lam tuaj hlais thaj uas nka nka no xwb. Ho nyob rau tom tej qab teb ntug teb ces tseem tshuav cov uas peb luaj teb peb hlawv kub dub nciab, yog no tib co phav phav dawb paug ntev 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 xwb na. Tab sis cov ntawd ces cia kom nruam nplej tas es mam li tuaj hlais kom laus zog tso. Cov nqeeb ntev ntev zoo nkauj kawg li no ces cov nqeeb twb tsis tau laus kom tiag tab twb ntev ntev li no lawm. Yog hais tias nruam nplej tas thiab mas cov nqeeb no haj yam laus mas haj yam zoo nkauj na. Twb hlais hlais tso tso dua puag tom tej tod lawm thiab. Tau ib qho hov ntau, yog ua lub cooj qaib xwb ces tej zaum txaus lawm thiab nawb. Ces kuv lam hlais li no lawm xwb os, es twb tav su lawm thiab, ces kuv yuav mus so tom tsev lawm nawb.